Azul fell-akent, azul fell-awen. Tanemmirt, tanemmirt imi d-tusam ar temlilit-agi-nni. Ass-a, zemreɣ ad d-iniɣ d tameɣra. Ass-a, ad nemlil d Ḥmed, Ḥmed Ayt Bacir. D argaz i yesɛan azal d ameqqran. Mačči kan imi d-yura adlis-agi-nni, Tudert-iw. Tessnem-t akkit. D argaz i yennuɣen ɣef wayen igerrzen, ɣef teqbaylit, ɣef tugdut. Aṭas iseggasen aya. Ḥmed, merḥba yes-k. Merḥba yes-k lxir a Yusef. Tanemmirt-ik ɣef, tɛuzzeḍ-iyi aṭas, mačči d kra. Ad k-iniɣ tanemmirt i keččini akked umeddakel-ik Brahim, ɣef timlilin-agi i d-tettawiḍ yal lḥedd. Tura, zemreɣ ad d-iniɣ ahat wwḍen 8 iseggasen-agi, neɣ ahat ugar. Nekcem di 8 iseggasen. 8, teṭṭfem, ur teɛyim ara. Franchement, bravo. Voilà. Tanemmirt. Ad d-iniɣ akk i kunwi tanemmirt-nwen s wakka d-tusam akk ar dagini. Tferḥem-iyi. Ssarameɣ yiwwas akka kan ad aseɣ, ad wen-ferḥeɣ ula d kunwi yiwwas di lferḥ-nwen. Tanemmirt-nwen tameqqrant. Uqbel ad nebdu tagnat-agi, bɣiɣ aussi ad snemmreɣ kra n yimeddukal, kra n wid i d-yefkan tallelt i winat-agi, i wedlis-agi, bac ad d-yeffeɣ. Bɣiɣ ad s-iniɣ tanemmirt i Taseɛdit Yasin akked Pierre Ɛemruc. Taseɛdit Yasin, d nettat i d-yufan tikti, tessuter-as i Pierre Ɛemruc une photo inédite. Tafuṭu-agi n Faḍma, werǧin d-teffiɣ ar ass-a, yiwen ur tt-yessin ara, imi d taggara, imi d asmi d-teffeɣ deg udlis-agi. Am akken twalam, attan tagi, tawlaft-agi, la photo-agi teṭṭef-itt tmeṭṭut n Jean Ɛemruc, Suzanne, yemma-s n Pierre, en 1952 neɣ 53. Ad tettwalim taqendurt ikaruten ɣef d-tettmeslay deg udlis-ines. Tagi tettlusu asmi tewweḍ ar Tunes, mi temḥa, teḥfa, ad d-taɣ lkettan nniḍen, ad tɛiwed, nettat i tt-ittxiḍin. Tettcuḥḥu iman-is, tettekkes-it-id ɣef uɛrur-is, tettak-it i tarwa-s. Ad rniɣ daɣen ad s-iniɣ tanemmirt i les éditions, i tezrigin n Kuku, Rezqi Ayt Lɛerbi, i d-yessufɣen adlis-agi. Am akken tettwalim, atan il subit un acharnement de la part des services de censure du ministère de la Culture. Il est interdit pratiquement de toute participation dans des salons de livres. Et on interdit même certains de ses livres. Llan sin imeddukal diɣenna, fkan-iyi-d tanumi, Farid Medɣasen Ben Muxtar, akked Muḥend Akli Berkani, d nutni i yikurijin tagi, le livre-agi. Nekkini lemdeɣ taqbaylit-agi di Facebook, i tt-ḥefḍeɣ. Donc, sseɣtin-iyi tagi, adlis-agi. Rnan fkan-iyi même quelques leçons, wwin-at, uɣaleɣ ur xeddmeɣ ara tuccḍiwin aṭas am zik-nni. Voilà, tanemmirt-nsen. Voilà, pour l'instant, c'est tout. D ayen igerrzen, nniɣ-ak-d keččini d argaz yesɛan azal d ameqqran. Ayɣer d-nniɣ akka? Xaṭer ssneɣ ciṭuḥ amek i d-tekkreḍ, amek tenḥafeḍ daɣenni, akken nḥafen aṭas daɣenni lɛibad deg tmurt n Leqbayel, llan wid yenḥafen armi d ass-a. Ẓriɣ taqbaylit-agi-nni tlemdeḍ-tt s yiman-ik. D ayen igerrzen aṭas, xaṭer tura aṭas n wid yesɛan les diplômes ass-agi, ad k-ini, ah, nekkni ur zmireɣ ara ad ɣreɣ taqbaylit-nni. Netta ad yeqqim, acu ad k-d-iniɣ, yiwwas, yumayen, ad yissin ad iɣer, ahat yezmer ad yissin ad yaru. Ad d-uɣaleɣ kan ar Histoire de ma vie, tudert-iw. Ẓriɣ belli tenniḍ-iyi-d yakan acḥal n ssnin ayagi-nni, belli At Ɛemruc-agi-nni xedmen aṭas i yidles n tmurt n Leqbayel. Akken daɣen ddan di nnḥaf n tmura, zemreɣ ad iniɣ ar ass-a, ils sont marginalisés, hein, pour employer un terme en français, par les pouvoirs de plusieurs pays, hein, y compris en France, hein, ils n'ont pas la place qu'ils méritent, la place qu'on offre à certains écrivaillons qui poussent des idées de l'extrême droite farfelues et qui pourront avoir des prix littéraires, et cetera, hein. Donc, littérairement parlant, ils ne sont pas du niveau des Amrouche. Donc, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, melmi s-tenniḍ ilaq ad d-rreɣ tamacahut-agi ar teqbaylit? Bon, tamacahut-agi ɣriɣ-tt acḥal n tikkal, am akken akk dagi, cukkeɣ aṭas i tt-yeɣran, ɣran-tt akk, ɣran-tt ahat akka am akka tt-ɣriɣ aṭas n tikkal. Yal mi ara tt-ɣreɣ, ttḥulfuɣ, ttciriweɣ ɣef lḥif tesɛedda Faḍma. Mačči siwa Faḍma, wi yesɛeddan lḥif ameqqran, yezmer ad d-iniɣ ahat d yemma-s, d yemma-s Ɛini, di teswiɛt-nni teẓram amek i tella tudert di tmurt n Leqbayel, teḥres nezzeh. Ɛini teẓram tecceḍ d acu i texdem, tesɛa-d Faḍma. Di tegnit-nni, tameṭṭut ara ixedmen ccɣel-agi-nni, ur ttruḥun ara, yeɛni, ɣef acḥal iberdan, d lmut kan i s-ilaqen. Donc, nettat, uqbel akkenni, tecqarrew déjà, tecqarrew gma-s i d-iruḥen, imi yemmut wergaz-is, tecqarrew gma-s, iruḥ-d ad tt-yawi. Tenna-yas: "Ur ttruḥuɣ ara, ad qqimeɣ ɣer warraw-iw." Tecqarrew gma-s, tecqarrew leɛwayed n Leqbayel. Imir-nni, axaṭer tima i tella teǧǧa tmeṭṭut, tettuɣal ar imawlan-is. Tikwal tettawi arraw-is yid-s, atan d Ṛebbi dinna, tettṛebbi-ten généralement d yemma-s, neɣ ttɣiman ar setti-nsen, ar imawlan n baba-tsen. Nettat tecqarrew, tenna-yas: "Nekk ur ttedduɣ ara." Donc, syin gma-s, win mi qqaren Qasi At Ɛmer Usɛid, iruḥ ar taddart, ar tejmaɛt n taddart, iberra-d i weltma-s, yenna-yas: "Seg wass-a d asawen, attan mačči d weltma-tneɣ." Donc, nettat i iqublen imir di teswiɛt-nni, yewɛer bac ad texdem annect-agi-nni. Di zzher-is, yeɛni, ilaq ad d-ḥkuɣ iberra-agi. Di zzher-is, imir-nni xedmen, imir xedmen, Iṛumyen xedmen win mi qqaren juge de paix. Donc, juge de paix, netta i yettḥekkimen, netta i yettcaraɛen, ɣur-s i ttcaraɛen yimdanen. Mačči am zik, d tajmaɛt n taddart i t-iferrun, yuɣal, deg mi tesla akken yella juge-agi-nni, truḥ ar ɣur-s, donc, iḥudd fell-as, yemneɛ-itt di tmettant, voilà, yenna teqqim akken, mi tenḥaf, tenḥaf aṭas. Umbeɛd Faḍma di, mi tewweḍ d taqcict, tetteffeɣ-d ar uzrib, imir i tebda, voilà, anda tenḥaf akk, anda tessufri, dinni, imir-nni, ma teffeɣ ar ubrid, d tameḥqranit, yir anexẓur, yir awal, d tiyita, lḥaṣel, di teswiɛt-nni, timetti n Leqbayel, la société kabyle, ur terḥem ara, yeɛni, win yeccḍen, ddant fell-as. Donc, tegra-d alammi d asmi tekcem ar tmasurin, donc, tewwi-tt yemma-s ar tmasurin, win ur d-nettmeslay ara, axaṭer win i tt-id-issufɣen, yeɛni, deg wannect-agi akked lḥif-agi, d argaz-is. Belqasem Ɛemruc, ur nettmeslay ara aṭas fell-as, nettmeslay-d ɣef Faḍma. Ula netta, axaṭer yecqarrew daɣen imawlan-is, imi yessuter Faḍma ad tt-yaɣ, nettat ad tt-yaɣ. Imawlan-is diɣ ugin, sserbi d amezwaru, ugin, nnan-as, d lmuḥal ad d-tawiḍ taqcict-agi s axxam-nneɣ, ɣer twacult Iɛemrucen yesɛan isem deg Iɣil Ɛli, diɣen akkagi mechuren. Nnan-as, d lmuḥal. Yeqqim d acu yeqqim akkagi, umbeɛd iɛedda yecqarrew imawlan-is, netta yessuter-d Faḍma, yessuter-itt ar ipapasen, wwin-t l'hôpital, sbiṭar n Micli, din i zewǧen. Sbiṭar n Micli zewǧen. Faḍma, imir-nni ur tella ara d tamasiḥit. Armi d asmi, wass n tisulya-ines, i texdem baptême-ines, tuɣal d tamasiḥit. Voilà, syin-a ifuk fell-as weɣbel, axaṭer zemreɣ ad d-iniɣ, mi tella d tamecṭuḥt, ur tenḥaf ara, akka ur telluẓ ara, ur teɛra ara, akka, axaṭer di teswiɛt-nni, tiwaculin n Leqbayel akk ttidirent yiwet tudert akk i sɛan. Ttɛicin, ttidiren deg wayen d-tettak lɣella-nsen, deg uzemmur, di tneqlin, d ayen zerɛen timẓin, zerɛen irden. Ttebḥirin, xeddmen ṭṭruk akkagi de temps en temps, tteffɣen ar winat sya, da tteffɣen ar berra n tmurt n Leqbayel, xeddmen ṭṭruk akkagi, ttbeddilen sselɛa s tayeḍ. Voilà, à peu près. Si, si, igerrez, igerrez. Ur nezmir ara, ɣas nebɣa ad d-nini akk ayen yellan deg udlis-agi, ur nezmir ara, xaṭer akken i s-nniɣ i Samir abrid iɛeddan, nniɣ-as quand même, c'est une histoire d'une vie. Exactement. Et c'est vraiment, c'est une vie de déchirement, c'est une vie d'exil aussi, hein. Xaṭer d tawacult ara d-iruḥen deg Iɣil Ɛli, ar Tunes, ar Fransa, daymen d iɣeblan, akken axaṭer. Di Tunes, ɣas ulamma ufan iman-nsen, mačči am taddart, d tamdint, acu mačči kif kif. Mazal iɣeblan daɣen dinna. Faḍma tenna-yak, werǧin ḥusseɣ lliɣ deg uxxam-iw. Anda tedda, yettsemma d tamhajert. Anda tedda, elle s'est jamais sentie chez elle. Tessarem yiwwas ad d-tuɣal ar Yiɣil Ɛli, akka am nettat am urgaz-is. Axaṭer imi ruḥen ar Tunes, xeddmen am Leqbayel-agi, imir-nni d-yettasen, iɣriben d-yettasen ar dagi ar Fransa. Ttasen xeddmen dagi di Fransa, meɛna ttxemmimen ɣef tmurt. Nutni daɣen imi wwḍen ar Tunes, akkagi xeddmen, xeddmen di, argaz ixeddem di chemin de fer. Meɛna yettxemmim ar tmurt, yettagin axxam di tmurt. Ixdem-as ṭaḥuna i mmi-s di tmurt. Donc, c'est la même, ttṛebban dderya-nsen s leɛwayed n Leqbayel, ama di tmeslayt, ama di leɛwayed. D acu, teḍra yid-sen am akken neqqar, ur rbiḥen Rebbi, ur nezzan iḍebbalen. Ɣer ɣur-neɣ n Leqbayel d imeṭṭurniyen, ar Iṛumyen, ttsemman kif kif akk am nekni akk, am imir-nni, ur sen-fkin ara akka azal, ur ten-ṣṣren ara d Iṛumyen, ḥesben ara d Iṛumyen am nutni. Akka, akka. Donc voilà, un peu, tidet, tidet. Adlis-agi-nni yemxalaf ɣef wiyaḍ, aṭas n tizwar i yellan, donc il y a plusieurs préfaces, dont l'une est de Sophie Amrouche. Qui est Sophie Amrouche ? Anti d Sophie Amrouche ? Ah, d'accord. Alors, Sophie Amrouche, ssneɣ-tt en 2007, di Pontoise. Tesɣaray deg yiwen n lycée dinna. Mi yella di lawan-nni yesɛa lqahwa dinna, di Pontoise. Yettruḥu-d yiwen n uqbayli, c'est un jeune beurre, akka, ur yessin ara taqbaylit. Mi ixeddem di la bibliothèque communale Pontoise. Yettruḥu-d lqahwa, nemseɛdal akken yid-s. Yiwwas yenna-k ma tessneḍ, est-ce que tu connais les Amrouche ? Nniɣ-as, comment si je connais les Amrouche ? Yenna-k, il y a une fille ici, une enseignante, qui vient souvent à la bibliothèque. C'est une Amrouche, si tu veux la connaître. Ah, bah oui, non, c'est, yiwwas yewwi-tt-id lqahwa, effectivement. Deg yimir, on est resté en contact, neqqim, nemḥabab, neqqim akken. Ttmeslayeɣ-as akka, complètement coupé, yeɛni, de tout ce qui est kabyle-agi, akk merra, ur tessin ara akk, ur teẓra anda temḍrant. Nettat akked les cousins-ines, d warraw ɛemmi-s, akka am Pierre, neɣ am Laurence Bourdieu, neɣ werǧin mlalen. Oui, oui. Baba-s d René Amrouche, René Malek, yemmut en 1995, wwin-t di Nice. C'est un brillant journaliste aussi, hein, ixdem di l'ORTF, ixdem dans des journaux. Tawacult Amrouche, asmi yemmut Jean, yeɛni, tuɣal tettwezzeɛ, c'était Jean le pilier, c'était Jean. Tella Ṭawes, mi tkemmel Ṭawes, dɣa wid, après, Msebḍan am akken qqaren, am iferrawen ɣef lluḥ. Donc, yemmut baba-s deg ubrid i yemmut din, yesɛa, il était un peu dépressif ciṭuḥ akka i daɣen. Neqqim akkenni, donc, neqqim en contact. Abrid-agi, j'ai insisté, nniɣ-as ad tedduḍ ɣer winna tagi, la commémoration-agi xedmen akkagi winna di la Bretagne, ilmend n tmettant n setti-s. Tedda, texdem-iyi-d yiwen usefru, texdem-iyi-d tlata isefra, akka deg wawal, asmi xedmen la statue Jean Ɛemruc deg winna deg Iɣil Ɛli, tefka-yi-d yiwen usefru, tsemma-yas Le figuier de grand-père. Rriɣ-t-id ar teqbaylit, ulac-it dagi, ma rriɣ-t-id ar teqbaylit. Abrid-agi diɣen, mi xedmeɣ adlis-agi, ssutreɣ-as ad texdem une préface. Texdem-iyi-d yiwen usefru, rriɣ-t-id ar teqbaylit daɣen, ma dɣa ma ur t-id-ɣriɣ, yeɛni, ma c'est ça. Yewɛer bac ad t-id-terreḍ, xaṭer nettat tura-t d'un trait. Ur d-terfid ara akk astilu, tura tettru. Mi t-id-ɣra, truḥ d abrid-agi, mi truḥ ɣer la Bretagne, teḥḍer-agi i la commémoration-agi n setti-s. Teɣra-t-id diɣen, ad tesnexfa tettru, yeɛni, pour vous dire la sensibilité. Qqareɣ-as, winna isem-is Ɛemrucen, sɛan tamedyazt-agi deg idammen-nsen. Ils ont la poésie dans leur gène, c'est plus comme ça. Bon, amek i d-ɣraɣ, ça va être un peu compliqué, mais amek i d-ɣraɣ quand même. Ma tebɣam, yeɛni, il est un peu long, mais je pense qu'il yuklal. Akkin d ccnawi, akka d tasusmi. Lebḥer yessa gar-asen, nekk werǧin tezgireɣ. Akkin d igran, d akal yettɣitin, yettaččar ikufan. D akal ur nettɣullu, ad k-d-isemmed, ad k-d-irennu. S leɛnaya n lawliya, tizemrin akked tneqlin gant tili i tberquqin. Iɣeẓran zzin-d i wedrar, taqacuct tessaɣ d adfel, tɛengar tecbeḥ temleḥ. Akka i ɛeddan leɛwam, akka i zerben leɛwam, 80 wigi iɛeddan. Tamdint tebra i ijufaṛ-is. D ha tasusmi, ha d isuɣan, ha d lerbaḥ, ha d lɣerba, ha d idlisen, d timeɛmert n tira. Ay beɛden iḥerqan-nni yuysen afras d tyerza, beɛden i lɛessa. Axxam ffɣent s tmucuha, tallit-nni dayen tɛedda, am targit s lemɣawla. Yejreḥ wuzzal, yettuseqqa, ɛeddan s tazzla. Akka i d-qecmen d ifer n isekla, akka kecmen di leqraya. Si yal tama d aɣerbaz, aɣerbaz am ujerrid n tumlilt ɣef uberkan n tfelwit. Aɣerbaz s isebtaren-is, tiɣriwin-is, aɣerbaz anda ttɛuzzun Victor Hugo i d-yennan: "Win yeldin tawwurt n uɣerbaz, yemdel tin n lḥebs." Tluleḍ d sin iseggasen uqbel tamettant-is mechuren. Aɣerbaz yettleqqimen, tabanta yeččuren d lmidad, imyura i nḥemmel, iseggasen ttɛeddayen, nekkni nettimɣur. Aɣerbaz s warrazen-is, yesfillit i lerbaḥ. Qqiment twellafin werriɣen n warrac d teqcicin imasanen. Ṛṛay i d-yettasen s Lpari, yeɛwej ur tent-iferru. Iḥun llant tzizwa, sedduyent lecɣal s lebɣi neɣ mebla. Akka i s-yura i twenza n teqcict n At Menṣur, yeɣran s tmeslayt n Jules Ferry, s ufud n Massa Malaval, ur nezmir ad nettu Mass Germain. Ay akka i d tawenza n teqrurt-a taqbaylit, d tinigt n ddunit, di tallit ihwel umezruy n tmetti n lejdud i tt-inekkren, tura-tt-id yerna tekkes-itt-id si tatut, tessken-d tabɣest n tlawin, tid yettnaɣen, tid yettnaɣen yal ass s uttecraḍ di tɣesmart yifen timira n yergazen. Ay teqwa tmeḥqranit i d-yeɣlin ɣef imeɣban. Amzun d lemɛinṣra deg ubdil uzemmur d imdanen. Ay aɛeqqa uzemmur, taggara-k, lemmer d lebɣi, mačči d iẓid, d asiweḍ n ccfawa d umezruy. Ilaq ad k-gen tameɣra i wannect-a. Idlisen sdukkulen, ttaken tagnit i tsuta ad tesseḥlu ideddicen, akken yebɣu yili uzekka. Ɣas akken yeqwa wurrif, ɣas ɣezzif umezruy, ɣas tasertit ur nferru, ɣas akken tella txeṣṣart, ɣas aqerru ur iceffu, ɣas akken neggugem, ɣas ɣezzif wakud, ɣas lebḥer wessiɛen werǧin zgireɣ, Ɣas ffrent tbaḍniwin, idrugen akked yilmawen, qqimen-d wawalen yuran i d-yettarran tudert, i d-ufiɣ, ɛawdeɣ ufiɣ-tt-id, teččur d ccnawi, lqaɛdat, d tsira, d uɛenni, d tudert imennuɣen. Tiɛemmurin n wedfel, iɣawasen n wedfel, ur qeṭṭɛen i waḍu. Limer yedda wawal gar yimdanen, s sshala d tezdeg, tili ur ttilin wawalen yuran, d wawalen yecnan, wid i nesbecbuc di tmeẓẓuɣt, d rrqu d uɛezzem, akken ad ssifsen leǧruḥ, akin ccnawi, akka d tasusmi. Ur yelli kem-yifen a tabexsist, yessewwa yiṭij, am txuxt ẓiden, yettraḥen, ulac d acu i yifen afus, afus yeslufuyen. Llan wawalen i d-nura, i nlemmed, i ncennu. Wid nettawi ad aɣ-d-fken tikli, am iniɣman yessidiren igujilen. Ay ɣezzifeḍ ay abrid, akin ccnawi, akka d tasusmi. Ṣufi Ɛemruc. Tanemmirt. Oui, c'est vrai, on peut applaudir Sophie, hein, uma d Ḥmed yewwi-t-id akken iwata. Tura ma tebɣiḍ a Ḥmed ad nefk awal i yimeddukal-nneɣ. Win i izemren ad d-yefk aseqsi neɣ ad d-yefk ṛṛay-is, akkagini s lɣeḍlan. Ad fkeɣ awal i Ɛezdin Lateb, qui est notre poète, notre écrivain, notre musicien, qui a préparé un texte. Bonsoir à tous. Un petit texte. Alors, je suis très heureux de la parution de cette traduction de l'émouvante histoire de ma vie de Faḍma At Manṣur Ɛemruc sous le titre de Tudert-iw. C'est un événement littéraire. Je le suis d'autant plus qu'il est signé par Si Ahmed, un homme chaleureux qui garde l'âme profonde et une réserve de joie, pour reprendre les mots de Jean parlant de Fatma, sa mère. Je n'ai pas encore terminé la lecture de Tudert-iw, faute de temps certes, mais aussi, je dois l'avouer, parce qu'il a éveillé en moi un torrent de questionnements. Personne, je crois, ne saura être insensible à cette histoire. Peut-être qu'au fond, c'est un livre qui parle un peu de nous, de tous, enfants de cette terre, labourée par de terribles tourments. Bien qu'il ait été écrit en 46, pour la dernière partie en 62, il y a de fortes résonances dans le présent. Il y a un enseignement de grand prix, aussi pour reprendre le mot qu'écrivait Jean, si justement Jean dans la lettre à sa mère, en date de 16 avril 1945. Cela devrait nous inviter à s'interroger et à interroger sereinement et sérieusement ce persistant caillou dans notre histoire, et ce par les outils de l'esprit comme vient de l'accomplir Si Ahmed. Faut-il rappeler que si aujourd'hui l'on parle de Fatma et de ses enfants, Jean Mouhoub et Fatma Marguerite, c'est grâce à ce travail de sens. Les œuvres sont des traces de nos passages ici-bas. Dans les dernières pages de Tudert-iw, Fatma Mansour parle de la langue, de la beauté de la langue kabyle, sa poésie et son harmonie. Par ce précieux travail et un travail de longue haleine, Si Ahmed lui redonne un écho à ses propos. Pardon. Alors, par ce précieux travail de longue haleine, Si Ahmed donne comme une réplique, comme un écho à ces propos de Fatma Mansour, comme d'autres l'ont déjà fait et j'espère que d'autres le feront. En révélant l'inépuisable richesse et les nuances, je dirais aussi de la plasticité de la langue kabyle. La langue est la demeure de l'être, pour paraphraser un célèbre philosophe. Une limpidité, une musicalité, en somme, une poésie sourd dans chaque page où le malheur menace de mort la vie, Mais cette dernière ne se laisse point intimider grâce à cet outil formidable, le langage, ce que Jean Lmouloud Amrouche appelait l'instrument spirituel. Un chemin menant à ce que toujours Jean appelle le pays intérieur de l'homme. Et pour terminer, en fait, j'étais très touché par le poème de Sophie, surtout une phrase, quand elle m'a dit, axxam n tmucuha. Ben, moi, je suis, enfin, je suis pas poète, mais bon, c'est venu comme ça. Alors, xas axxam ffɣent tmucuha, timucuha ḥerzent temẓi. Xas temẓi tečča-tt lɣerba, tin mezgant berrḥent tewwura, tira, ccna, d leɛnaya i temẓi. Sreqsent tmucuha, d asirem ay as-iḥbiben uzekka, d asefru i umdan ur teǧǧi tasa. Bravo, Si Ḥmed. Merci, tanemmirt a Ɛezdin a gma. Tura ad fkeɣ da awal i Saɛid Cemmax, notre docteur qui nous fait l'honneur d'être là. Merḥba yes-k a Saɛid, atan wawal ɣur-k. Tanemmirt. Mi walaɣ tudert-iw, nniɣ-as ahat Mass as-isemmi amezruy n tudert-iw neɣ tamacahut n tudert-iw. Ilaq tikwal ad d-neḥku histoire de ma vie. Parce que il est un peu compliqué. Ad wen-d-iniɣ acu. Neɣra-tt yakk-lli, c'est avec émotion i d-nettmeslay fell-as, nettwali udmawen n tyemmatin-nneɣ, n jidat-nneɣ, amek i tt-sɛeddant yakk-lli di tmurt n Leqbayel. Tasuqilt tamezwarut yella deg uḍris-nni-inu i d-ssufɣeɣ ɣef les traductions en kabyle, ixdem-itt Sadeq Bala, c'est un collègue, atan tura ccix n tmaziɣt, di tesdawit n Tbatent, Batna, département n tmaziɣt. Di le DEA-ines i yexdem di l'INALCO en 2020. 2000, ur d-teffiɣ ara. Tebda Nadia Ben Amar, texdem-itt yiwet n teqcict originaire n Buɣni, texdem-itt di l'association Numidya, tessufeɣ-itt-id en série dans la revue, ur d-teffiɣ ara. Eh ben, ad tettraǧuḍ, et voilà, un beau jour, tewweḍ-aneɣ-d lexbar belli ça a été traduit en arabe. Rachida Saadaoui, terra-tt ar taɛrabt, elle a connu un succès. Une collègue du département de traduction n Blida, tessufeɣ-itt-id lḥal, nniɣ-as i tura kenwi acu tettraǧum, vous êtes à deux à traduire. Nadia tenna-yi belli je vais la publier. Bon, on a lancé la traduction. Llant rebɛa les étudiantes-nneɣ, ad tent-tafem di DSpace, UMTO. Ad txedmem kan les mémoires-nsent. Kra xedment page 1984, snat nniḍen 85 2020, c'est-à-dire la traduction, de la traduction française. Bon, ça reste des travail, un travail de master, avec toutes les imperfections i yellan. Ce sont des travaux, mais c'est des essais, c'est des tentatives. L'essentiel, newweḍ à une troisième traduction. Xas akken ur ttemsefham ara, c'est-à-dire, nekk sɣrayeɣ aussi di le département de traduction, stylistique comparée, traduction comparative, amaziɣ, français, amaziɣ, neɣ français, amaziɣ. Donc, nniɣ-asen acuɣer telham-d kan avec les mêmes œuvres. On a trois traductions n Ǧebran Lxalil Ǧebran. On a trois traductions Le Fils du pauvre. Trois traductions des Jours de Kabylie. Ayɣer c'est les mêmes œuvres? Xedmet-iyi-d Ulysse nekkini, winnat, neɣ xedmet-iyi-d Les Misérables. Mais tagi, aql-aɣ teffeɣ-aneɣ-d une quatrième traduction n Katia Touat, taqsiṭ n tudert-iw, avec une préface, troisième préface n Ɛebdelnur Ɛebdeslam, nniɣ-as rbeḥ a tafat. Mais toujours est-il, vous savez, l'enseignant en traduction, nekkni on a des normes, la stylistique comparée, ilaq ad tjabeḍ timussniwin, ad wen-d-sfehmeɣ, c'est pas seulement la traduction de mot à mot, c'est les savoirs, les milieux culturels. Di Fransa, le savoir-vivre, ad s-tiniḍ i tmeṭṭut, après vous, madame. S teqbaylit, ma ad s-tiniḍ zwar zdat-i, ad agejdur. Donc, il y a tout un truc, un savoir culturel, socio-culturel qu'il faudrait traduire. Mi walaɣ tagi, nniɣ-as, attan une cinquième traduction, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, walaɣ kan sin imeslayen, mais teɛǧeb-iyi la traduction, tin la préface n Taseɛdit Yasin teɛǧeb-iyi. Il est impeccable. Et j'espère que, ɣas akkenni tura wexxreɣ cwiya, qqimeɣ kan ar tmaziɣt-nni inu, beɛd qqimeɣ di traduction, j'espère que un prochain mémoire, ɣef kif ad t-nexdem, ad t-nesqerdec. En attendant, ad nesqerdec s tudert-nneɣ. Nekk ad ttṛaǧuɣ timucuha n Buḥu. Akked Buḥu, tufiḍ-d iman-iw akked tsuqilt. Tanemmirt. Tanemmirt a Saɛid. Nettu, nekkini i yettun, ur t-id-nniɣ ara. Tutlayt i yellan deg udlis-agi tgerrez mliḥ. Xaṭer d tameslayt-nneɣ, d tameslayt taqbaylit. Win yebɣan ad tt-iɣer, ad tt-ifhem, yeɛni, ɣas ulamma ur yerẓi ara aqerruy-is. En plus, il y a pas beaucoup de néologismes. C'est une mauvaise habitude, je ne suis pas linguiste, mais ça empêche un peu la lecture. Voilà. Donc, Madame Baraka, oui. Oui, ma ad rnuɣ deg wawal-nwen ɣef tmeslayt. Axaṭer, c'est pas tant l'histoire, on la connaît, l'histoire de cette grande dame tragique qui raconte une partie de nous, mais en français. C'est la traduction et qui a fait cette traduction. Lḥmed n At Lbacir. Et je sais, moi je suis pas très, bah, je lis pas beaucoup de textes s teqbaylit, ur ẓriɣ ara, les livres qui sont sortis s teqbaylit, ur ten-ɣriɣ ara yakk, qqareɣ ciṭuḥ akka. Mais pour moi, les textes que je lis très facilement et avec plaisir, c'est les nouvelles n Ḥmed n At Lbacir. Pourquoi ? Parce que zemreɣ ad tent-ɣreɣ jusqu'au bout, avec plaisir, fehmeɣ-tent, parce qu'en fait, c'est pas des traductions du français, ils pensent pas en français. Ḥmed n At Lbacir yettxemmim s teqbaylit, yettaru s teqbaylit, s teqbaylit-agi-nneɣ n kul ass. C'est pour ça que ttafeɣ iman-iw deg-s. Llan les autres textes, ur awen-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini uɛren fell-i ad ɣreɣ deux, trois livres, ad ḥebseɣ din, ur zmireɣ ara, c'est trop dur. C'est-à-dire, il faut vraiment que je fasse un effort parce que c'est, si, c'est important. Mais il faut que j'aille au bout, quoi. Mais Ahmed, c'est avec plaisir que je lis les nouvelles. Et c'est pour ça que cette traduction est importante, que ce soit lui qui la fasse. Axaṭer yerra-tt-id ar tmeslayt tanaṣlit. C'est une gageure, hein, de retrouver le texte authentique. Et je pense qu'il n'y a que lui, enfin, peut-être qu'il y a d'autres personnes qui font comme lui, excusez-moi, mais ẓriɣ netta yezmer-as i tagi, parce que ad tt-id-yerr s teqbaylit, mačči kan d tameslayt. Ad tt-id-yerr, amek i d-nnan, dans l'esprit n teqbaylit. Amek ad t-id-tini Faḍma Tmesṣur, amek ad d-teḥku s teqbaylit. C'est pour ça que c'est important, le travail, même s'il n'est pas dans les universités, moi je trouve que c'est un travail immense qu'il fait, et j'espère qu'il va pas être normalisé par les universitaires, là. Merci. Pas du tout. Tura mi d-nehder ɣef Buḥu, ilaq ad ɣ-d-taruḍ tura tudert-ik keččini, tudert-ik, xaṭer tudert-ik daɣen, ça peut être un grand livre, un roman, neɣ un récit, neɣ ayen tebɣiḍ. Acu tebɣiḍ ad d-taruḍ tudert-ik? Buḥu. Tidak n Buḥu, ur ttɛeṭṭilt ara ad teffeɣ. Voilà, voilà une bonne nouvelle. Ah, oui. Wejdet akk i merra. Comme d'habitude, ikuriji isem-is Farid akked Muḥend Akli. Ssawḍeɣ azal n 300 akkagini, donc nexdem-it, ad xeṭṭfeɣ d adlis, as-nefk ciṭuḥ tura, ad teǧǧeḍ i wedlis-agi ad iddu ciṭuḥ, ad nessufeɣ tidak-nni n wexxam. Ad d-iniɣ kan, imi Tasaɛdit Yasin, effectivement, winat la préface i yefka tgerrez nezzeh. D yiwen kan, un petit texte akka kan d amecṭuḥ. Yewweḍ-d wass i d-yusa Mass Ḥmed Ayt Bacir, yessaweḍ taqsiṭ ɣer yimawlan-is. S leqdic-is ameqqran, yerra-d taqsiṭ n tgujilt ar twacult-is, ar tmurt-is, d ayen i tt-ixuṣṣen maḍi. S leqdic i d-yessaweḍ, yerra Faḍma ɣer tmurt-is, segmi teqqim di lɣerba acḥal n yiseggasen. Amenṭer, d amenṭer ur nettfakka, yuɣal ɣer tegdega n Kuku. Dagi, c'est un clin d'œil i Warezqi Ayt Lɛerbi, donc il a les éditions Kuku. La Faḍma, wala Jean, neɣ Ṭawes, ur nwin ara ad yeffeɣ ahat d ayen yelhan. Voilà, c'est un peu le, i d-tenna, tenna-d, meɛna ur ilaq ara ad nɣer taḥkayt n Faḍma amzun akken d tamacahut, ur d-nessakay ara allaɣ. Maca, am uselmed, d axemmem, ahat d asekkud lqayen ɣef tmetti tazzayrit s umata, ladɣa taqbaylit. Adlis Tudert-iw mačči d tazwart ɣef tasosyologit, lameɛna d adlis i d-yewwin ɣef ccfawat i tedder tmetti taqbaylit, d ccfawat qerriḥen, ahat i nebɣa ad tent-nettu, axaṭer d ayen ur iqebbel leɛqel, d ayen akken ur d-yewwi ad yexdem umdan i wayeḍ. Akka i nettwali ar ass-a, mazal iḍerru ugejdur di kra n twaculin. Dagi, c'est un hommage, effectivement, i tlawin akk, en général, tizzayriyin, mais tiqbayliyin, nekki axaṭer diɣen acuɣer akkagi diɣen d tajmilt, adlis-agi d tajmilt i tlawin, kfiɣ-d i tlawin tiqbayliyin, ddreɣ axaṭer deg meqqar deg lgirra-nni, les camps de regroupement. Pour ne pas dire, yeɛni, un camp de concentration, anda i d-jemɛen tlata rebɛa tudrin ar yiwet taddart, ad sent-zzin s les barbelés. Nekkini cfiɣ di lawan-nni, bon, 53, mais nguǧa, imir-nni, wwin-aɣ ɣer yiwet taddart qqaren-as Aḥfir, deg winat di temnaḍt n Micli, deg At Yettura. Sdukken-d rna tlata tudrin. D tulawin akk i ixeddmen les corvées akk n taddart i merra, d tulawin i ttawin lɛesker, ayen kan bɣan ad t-xedmen, d tulawin i t-ixeddmen. Ssufɣen yiwet n taddart, qqaren-as At Nẓar, tebɛed ɣef akkagi, à vol d'oiseau, ɣef Ḥfir, ur tebɛed ara aṭas. Mi twalam amek i cerfan akk lǧiha-nni, neɣ amek anda d-zgant akk tudrin, d alluy d uṣubbi, d icerfan akk. Tulawin ttawint-d sebɛa iqermuden ɣef iqerray-nsent. Zemreɣ ad d-iniɣ waḥed 8 kilomètres à peu près, d alluy d uṣubbu ɣef iqerray-nsent, alamma d anda, d Agni Waɛdla, anda xedmen laṣaṣ-nsen. Wwint-d, ttawint-d ijga, atan tella yiwet la photo ad tettwalim deg winat tetteddu di Facebook, di Internet. Zik-nni qqaren-ak, wid i tt-yettwalin qqaren-ak, ǧeɛlen tiwizi, qqaren-ak tulawin n Leqbayel, tiwizi, tiwizi. Alors que non, c'est une punition, d ayen i d aɛaqben Iṛumyen, wwint-d ijga deg At Nẓar alammi d Aḥfir, alammi d Agni Waɛdla. Donc, tulawin n Leqbayel nḥafent aṭas, aṭas lḥif i sɛeddant. U mazal ar ass-agi, ad wen-d-iniɣ kan tidet, yeɛni mazal di twaculin n Leqbayel tameṭṭut tettidir lḥif ameqqran. Donc, s winat-agi-nni, s wedlis-agi d tajmilt i nutni. I Ɛini d yemma-s n Ɛini. Yemma-s n Ɛini daɣen, ur tt-nehder ara fell-as daɣen, ula d nettat. Ula d nettat teṭṭef-as afus i yelli-s. Siwa nettat i s-d-yeggran di twacult akk d taddart i merra, ttemlilint di yiwet tala, di tegra gar Tizi Hibel akked Tewrirt Musa. Wass larebɛa ttruḥunt-d ar dinna, ar tala, ttemlilint dinna, kul ta tettawi-d wayen tesɛa yelha, tettawi-as-t-id i tayeḍ, ar akken alammi d asmi yemmut. Ayen akk i s-tesḥassef akk ayen, Ɛini, d tamettant n yemma-s, ur s-teḥdir ara. Acḥal i teɛreḍ, tceggeɛ-as i gma-s ad yanef, yugi. D annect-agi akk i tt-irḥan aṭas. Voilà, un peu. Donc, c'est des souffrances n tlawin, mazal sɛeddint lḥif ar tura. Brahim. Si Ḥmed Ayt Bacir, merḥba yes-k au café littéraire n gma-tneɣ Yusef Ziɣem, café littéraire de l'impondérable, qui est maintenant quasi légendaire. Zeɛma tesferḥeḍ-aɣ-d, ad k-yessefreḥ Rebbi, zemreɣ ad k-d-iniɣ, taktabt-agi, terniḍ-d afud, tefkiḍ-d afud, terniḍ-d afud i teqbaylit. Laxaṭer nufa deg-s taqbaylit nḥemmel, taqbaylit i nessen. Yezmer lḥal, Faḍma Menṣur, ad tt-yerḥem Rebbi, yezmer lḥal akka i txemmem uqbel ad taru s trumit. Ad k-yessefreḥ Rebbi, ṣaḥit. Tanemmirt. Merci, Ibrahim. Question et une petite remarque. On te demande, on te demande. Moi, j'ai rien à dire à part que je me permets de vouvoyer, monsieur Aït Bachir. Quoi vous dire, bravo pour votre travail. J'ai pu vous accompagner de loin dans toutes vos souffrances, dans cette espèce de traduction, mais je vais être un peu plus sérieux. Je vais te demander, l'histoire de ma vie a été écrite en français. Comme certains de nos compatriotes le savent sûrement, c'est que la déclaration du 1er novembre a été écrite en français et pensée en français. Sa traduction en langue arabe n'est pas fidèle. Ça, c'est les puristes de la langue, hein. Alors, ce que je veux te poser comme question, je te l'ai posé plusieurs fois en off, quand nous nous retrouvions autour d'un café. Est-ce que tu as eu de la difficulté à traduire ce qu'elle a écrit en français, en termes de souffrance, en termes de chemin, en termes de vie ? Est-ce que tu as eu des difficultés à traduire, je dis pas transcrire, mais à traduire ces émotions en kabyle ? Et est-ce que tu as souffert en faisant ça ? Voilà, c'est tout. Ayen akk i d-ḥkiɣ ɣef tudert-is, ayen tesɛedda akk lḥif i merra, i k-id-iniɣ Lɛerbi, je l'ai traduit très, très facilement, sans difficulté akk, ayen tesɛedda d lḥif-nni. Je l'ai traduit facilement, je n'ai eu aucune difficulté. Là où j'étais, c'est-à-dire où je suis un peu, imi tewweḍ ar Tunes tḥekku-d akk ɣef yixxamen-nni, quand elle décrit les maisons, les rues, tout ça. La vie citadine. Hein ? La vie citadine, dinna, je me suis, voilà, la vie citadine. Dinna, c'est kan ur ufiɣ ara iman-iw, dinna, c'est compliqué. Mais ayen d-teḥka, Saïd, Saïd, mais ayen d-teḥka, ayen d-teḥka, ayen tɛac di taddart, ayen tɛac akk ar tmasurin, lḥif akk i tesɛedda, merra, je l'ai traduit sans aucune difficulté. Tu étais dans le bon écosystème. Hein ? Tu étais dans le même écosystème. Et pourtant, Ahmed, Tunes, aṭas n Leqbayel i yettruḥun ar Tunes deg lweqt-nni. Beaucoup de gens. Entre autres, oui. Di lweqt-nni, effectivement, tthajaren ar Tunes, tthajaren ar Ccam. Mi d-kecmen Iṛumyen, d'ailleurs, Hajar-agi yeqqim di lhijra, yusa-d deg wawal-agi lhijra. Ttagaden, tidet kan, yeɛni, ad tt-id-nini, ttagaden ɣef ddin. Ttagaden Iṛumyen ad sen-kksen ddin-nsen. Ccix Muḥend s timmad-is yewweḍ i wakken ad ihajer ar Tunes. Yezzenz akk ayla-s, yezzenz-it i merra. Almi d-iruḥ ɣur-s Ccix Seddiq n Bugni Tlent, iruḥ-d ar ɣur-s, ini-as: "A Ccix, Nniɣ-as tura keččini mi ara truḥeḍ ad thajreḍ, nekkni wi ara ɣ-teǧǧeḍ? Dɣa mi yewwet-it-id am akken t-id-yewwet s ubeqqa, yenna-yas ma atan zzenzeɣ akk akal-iw. Yenna-yas akal-ik, ma tessutreḍ lɣaci ad k-qilen, ad sen-terreḍ iṣurdiyen-nsen, ad k-d-rren akal-ik. Win ur nebɣi ara k-t-id-yerr, yuɣ-it, keččini tezzenzeḍ, netta yuɣ. Yexdem akken, yuɣal iceggeɛ akk wigad-nni iwumi yezzenz. Win d-yusan ar ɣur-s, ad s-yini atan nekkini rrwaḥ-nni-inu ar Tunes yebṭel. Tura ma tebɣiḍ ad yi-d-terreḍ akal-ik zzenzeɣ, idrimen atna dagi, ddaw tgertilt-ik, ttaǧǧa iṣurdiyen-is. Ini-as atni da, ad k-rreɣ iṣurdiyen-ik. Ma ur tebɣiḍ ara, nekkini zzenzeɣ-ak. Donc voilà, rran-as-d akk wid kra n win mi yezzenz, rran-as-d akal-is, yeqqim ur iruḥ ara ɣer Tunes. Voilà un peu imir-nni. Imir-nni mi yettruḥ, wid yettruḥ aṭas i iruḥen ar la Syrie, wid yeddan d Limir Ɛebdelqader akked Leqbayel akk, wid yeddan, ceux qui ont accompagné Limir Ɛebdelqader en Syrie. Oui. Leqbayel akk en général, tura sɛan akk des villages entiers, wid yellan di Tunes, même au Liban, wala en Palestine, en Syrie. Absolument. En Syrie surtout, voilà. Absolument. Bon, ma yella nfukk-itt-id, ad k-ǧǧeɣ ad tdidikasiḍ. Mazal. Ah, bah voilà. Voilà. Donc, ur k-id-nfukk ara. L'intervention Ḥasan Ḥira. Mačči d asteqsi, mačči d kra. Nniɣ-as-id i Si Ḥmimi yettu-t, ɣas ulac fell-as. Nniɣ-as-id iḍelli f 1 n ṣṣbeḥ. Ih, ass-a. Ih, azekka, llan, il y a quelques coquilles, voilà, dans l'écrit. Walit, voilà. On a tout fait, voilà, mais il y a toujours des coquilles, voilà. C'est-à-dire, tikkelt nniḍen, quand il y aura la réédition, on va voir ça. Juste, c'est ça que je voulais. Tanemmirt-nwen. Yenna-yak-d, yenna-k aqas d-tiniḍ, llant les coquilles, effectivement. Ur aɣ-ttqasat ara. Ma nɛawed l'édition nniḍen, ad tensaf, ad tensaf. Azul fell-awent, azul fell-awen. Ɣas ma yella akken ulac aṭas n tlawin, maca zwareɣ yes-sent. Ulac aṭas. Il n'y a pas de parité. Di tazwara, tanemmirt tameqqrant ɣef tsuqilt-agi-nni i txedmeḍ i wedlis Histoire de ma vie. Yal tikkelt ad waliɣ yiwen n ccɣel am wagini, ttḥulfuɣ am akken c'est une rivière qui a été détournée de son lit, qui est revenue dans son lit. Tuɣal-d ar wexxam-is, tuɣal-d ar imawlan-is. Tanemmirt, ɣriɣ kan kra tefyirin akkagini ass-agini mi atan gar ifassen-iw. Tanemmirt axaṭer tefkiḍ-as ugar n lǧehd, yesɛa yakan lǧehd wedlis-agini, lǧehd, tenniḍ-as lǧehd imi s teqbaylit i yettwaru. Faḍma At Menṣur, ɣas akken tura s tefransist, maca ṛṛuḥ-is, ṛṛuḥ n wedlis-agi-nni yella vraiment d aqbayli. Imi t-id-terriḍ ar wexxam, tanemmirt imi t-id-terriḍ ar wexxam-is. Tanemmirt-im a Samia. S Faḍma tenna-yak, imi truḥ ar Tunes, txuleḍ Aɛraben, txuleḍ Iṛumyen, txuleḍ Isisiliyen, txuleḍ yal leǧnas tufa-ten di Tunes. Leɛma tenna-k werǧin temḥafar d yiwen deg-sen, neɣ temsdukal d yiwen deg-sen. Teqqim d taqbaylit. Voilà, c'est ce qu'elle dit, teqqim d taqbaylit. Donc, adlis-agi-nni, je pense, ɣef akka, imi la simplicité si tura, c'est un peu, c'est un avis à moi, c'est un peu Mouloud Feraoun, c'est un peu, donc il est pensé en kabyle, il est rédigé en français, tout simplement. Azul fell-awen, azul a Si Ḥmed. Ah oui, yecɛel akka. Donc, ce livre a été écrit en français. Preuve que la Kabylie travaille, produit, c'est que nuɣal, terriḍ-t-id ɣer teqbaylit, donc tu fais honneur à la Kabylie qui bouge. Lḥif, l'exil, mais ur bɣiɣ ara ad nfak taswiɛt-agi, c'est de parler lḥif tesɛedday la Kabylie tura, peut-être je vais sortir du sujet. Mi ara nẓer Yusef Ɛedli yezmer ad yeffeɣ i tmurt-is, mi ara nẓer imeḥbas-agi, ilaq ad d-nini au moins yiwen wawal neɣ amek, i tura amek, akken i d-yenna Zedek Mulud. Tamurt n Leqbayel tenḥaf tura, ce n'est pas l'exil, c'est l'exode. Voilà, donc je vous remercie de dire au moins un mot, mais yella wacu nezmer ad nexdem i tmurt n Leqbayel yenṭerren tura. C'est très bien de décrire, de traduire, ça prouve qu'il y a de la production intellectuelle. C'est là, film d'un Si Ahmed qui a toujours travaillé, donc voilà, je ruḥeɣ spécialement pour ça, mais wallah, ilaq ad d-nini awal ɣef tmurt n Leqbayel. Tura amek ara nexdem? Je ne sais, je pose la question comme tout le monde, mais ne rien dire, ce n'est pas, voilà. Tanemmirt. Tanemmirt-ik, a Monsieur Muxtar. Tamurt n Leqbayel, neḥṣa yakk d acu tettidir akka tura. Tettidir yiwen lḥers werǧin teddir ar ass-a. Nekk cfiɣ di ddula n Bumedyen, di ddula n Cadli, di ddula akk, kra n win iɛeddan akka akk deg iselwan-agi akk n tmurt n Lezzayer, werǧin tamurt n Leqbayel tewweḍ ɣer wannect-agi n leḥris. Acu ara k-iniɣ tura, nekkni aql-aɣ dagi di lɣerba. Ddeqs deg-neɣ ur zmiren ara ad kecmen ar tmurt. Di tmurt, ddeqs ur zmiren ara ad ffɣen. Amur ameqqran meḥsub tura k-iniɣ di lḥebs, di lḥebs, di lḥebs, di lḥebs. Nesḥissif kan s wawal, nesḥissif s wawal, ar tura werǧin i d-nufa amek i nezmer ad nɛawen wigad-agi yellan di lḥebs i wakken ad d-ffɣen. S wawal kan i ten-nettɛawan. Ar ass-agi nekkni dagi di lɣerba, nettɛaraḍ ad neddukel akkagini, werǧin, ar ass-a werǧin i d-nufa amek i ilaq ad neddukel. Tura, acu ay d-, tura, akini, pour ma part, aql-i wejdeɣ akini pour les solutions-agi akk i merra, s wani i nezmer ad nɛawen tamurt n Leqbayel, ama d imeḥbas, ama d imawlan-nsen, ama d les avocats et tout ça, mačči d, ilaq, yeɛni, acu akini tura, wallah, tikwal, j'arrive à dire, imi ara awḍen ad d-asen ijadarmen ad awin, ad aɣ-awin tameṭṭut di taddart, neɣ ad aɣ-awin yiwen ilemẓi di taddart, ulac wara d-yekkren. Mi ara yettɛeggiḍ, walaɣ une vidéo, yiwen ilemẓi di yiwet taddart yettɛeggiḍ a buha lmumnin, walaɣ ussan-agi iɛeddan kan yiwet teqcict daɣ kif kif, ulac wara d-ineṭqen. Nekki, pour ma part, qqareɣ-as, j'assume pas de lâcheté, yeɛni, wala wannect-agi, ur d-nniɣ kan tidet. Tura ssarameɣ imahat yiwwas ad Non, non, il y a aucune lâcheté, Ahmed Agma. Enfin, pour moi, Il n'y a aucune lâcheté, Ahmed Agma. C'est ce que je pense, hein, et il y a des prisonniers politiques dans toute l'Algérie. Il n'y a pas uniquement des prisonniers politiques en Kabylie, comme certains veulent le faire croire. Et c'est un système politique qui est mauvais. C'est un système militaire, militariste, corrompu, qui gouverne l'Algérie depuis le 9 septembre 1962. Donc, effectivement, nous payons, nous tous, collectivement, tous les Algériens, nos erreurs de ne pas pu faire advenir une vraie opposition à ce système politique. Entre guillemets, système politique, c'est un système militaire. En réalité, il n'y a même pas de politique en Algérie, hein. Le seul parti politique en Algérie, c'est la police politique, qui est militaire. Voilà, ça c'est une petite parenthèse. Selma, on va continuer quand même dans la discussion autour de ce livre, sinon ça va déborder un petit peu, hein. Bon, Selma, tu voulais pas parler ? Bon, alors, Youssef. Oui, Youssef, il a demandé avant, hein. Tanemmirt, azul. Leqdic-agi txedmeḍ acki-t mliḥ mliḥ, yessefraḥ. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ atan qwan isteqsiyen. Nekk ad d-iniɣ kan ɣef lɣerba, Faḍma Menṣur, neɣ win iruḥen, akka ad nruḥ lkulli. Ma tuɣal tin ṣṣeḥ, ma yinig bnadem yettawi aɛwin deg uqerruy-is, neɣ yettawi aɛwin deg ifassen-is. Nekkni newwi-d akk ciṭṭaḥ, cwiṭ n tmurt n Leqbayel deg uqerruy-nneɣ. Ma nesla i leqdic am wagi, am win ara iḥemmren baṭaṭa, am win ara isekkren akken ad yelhu deg wayla-s, deg wayla-s, neɣ deg yimɣi. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwen n wawal akken qqaren zik, qqaren-ak, jebdeɣ-d amrar, yenha-d udrar. Dagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ, tanemmirt tameqqrant, imi ɣ-tḥerkeḍ leḥmala-agi n tmurt n Leqbayel, mazal nqeddec deg-s, xas s tsusmi. Xas ma wakal din, ama kad din, tu prends ta part de lâcheté, c'est pas une lâcheté, effectivement, c'est simplement un silence intelligent. Voilà. Tanemmirt. Azul fell-ak, a Ḥmed a gma, azul fell-awen akken ma tellam. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ ad k-ibarek Rebbi i tektabt-agi d-tessufɣeḍ akkagini, c'est un très bel hommage. Et ça fait plaisir aussi que les gens de chez nous s'intéressent à la culture, ça fait plaisir. Regardez le monde qu'il y a par rapport à la semaine dernière. J'espère qu'il y en aura encore davantage prochainement. Et je vous encourage à y aller plus loin parce que c'est très intéressant, c'est très important d'initier aussi nos enfants à la lecture dès leur jeune âge, pour leur donner l'amour de la lecture et de savoir et de s'intéresser à nos écrivains qui se donnent à fond pour faire connaître notre culture, y compris notre Faḍma, qui est profondément attachée à sa propre culture et à la culture française aussi. Et voilà, tanemmirt-ik, et j'ai hâte de le lire. Tanemmirt, merci. Azul fell-awen. Ansuf ay Ḥmimi. Adlis-agi mazal ur t-ɣriɣ ara, yeɛni, pour parler de ça, mais je comprends une seule chose, ce qui a poussé Ahmed Aït Bachir à faire la traduction, parce que j'ai ressenti la même chose en 86, quand j'ai lu pour la première fois Histoire de ma vie. Donc, ccarweɣ, ttruɣ, et j'ai fait un petit poème, mes souvenirs, donc, rapidement. Taddart deg yemma treggem, ɣunzan-tt ur ẓrin acimi. Temẓi d acu tettillem, tecceḍ yemma wer tuki, deg iman-is acḥal i tezzem, imeṭṭi allen ɣef allen-is d imezgi. Limer s usɣar ad tṣeggem, tuccḍa di tmes ad teddari, tili kra ar din ar tezdem, alma tessenger tizgi. Imi d baba yeggugem, tasusmi-s tugar timsi, netta imi fell-as cclaɣem, iseɣ-is wer din yeɣli. Rezfeɣ-d s axxam d ilem, amzun d ammas n tniri. Timiṭ s wullen i tt-tegzem, terba-yi-d am wansi ur yelli, skel-as-d waṭṭan tudem, d timnifrit n blid nsi. Fell-anteɣ tawwurt tegdem, deg imi-k yiwen ur d-ikki. Kkes tamɣart takna terdem, kkes tamɣart takna terdem, taferra terra-tt s uḍebsi. Ul n temɣart n tfirkem, tallest ur tuklal ayagi. Alɣis di tefrat itellem, yemlal-d fell-as d amsari. Ula ansi d-yekka usirem, yeslaɣ ula d iɣisi. Tenna a yelli ma nɣiɣ-kem, ahat ad tefsi tgersi. Asari seg i d-tagem, ar ugensu-s tger-iyi. Tasa tuɣwas ur tessusem, tessawel-iyi-d s iciwi. Mi yi-d-tmuqel s udem, teḥṣa amer tigguni. Luleɣ-d m war isem, deg imir, luleɣ-d m war isem, deg imir fell-i tundi. Lemmer ta tezzi am uzrem, akked tattalt tettli-yi. Qqleɣ am lḥila n ssem, rewlen medden fell-i. S tyita s ṣṣura-w tweccem, win tt-id-yewwin ad tens deg-i. Qqleɣ amzun d alɣem, anda ddiɣ yedda unejli. Si temẓi i yeddem, srid s imrabḍen uṛumi. Mi meqqreɣ ɣileɣ ad tṣeggem, ziɣ ula ar tewsar iḍfer-iyi. Ulamma fell-i tregglem, imawlan ɣunzan-iyi. Ulamma i d-tessersem, deg imennas qerḥen-iyi. Ulamma anejli d imḥettem, zedɣeɣ amaḍal s tikli. Ulamma tiẓulla s mmi-s n Meryem, tira s usekkil urumi. Ulamma adabu d iɣerdem, di tmurt-iw gdren-iyi. A Timmuzɣa ddiɣ yid-m, ddreɣ d yelli-s n tlelli, ssidreɣ-d idles n yiɣrem, ur zgileɣ laṣel wala iri. Ḥmed, ad k-ǧǧeɣ ad txedmeḍ les dédicaces, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nkent, tanemmirt-nwen. À la semaine prochaine. Ṣaḥit.